Mauri ora e te whānau i tēnei te whiringa toa mō ngā tāne 19 tau me raro iho, 250 mita te roa o tēnei reihi, ai te whakawehewehenga te kei. Kare kau he ara tuatahi me he ara tuarua, engari kai te ara tuatoru ko te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga i kākano mai, kai te ara tuawhā ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Whānui, kai te ara tuarima ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrini ki Ngāti Awa, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Te Aute College, Napier Boys High School, Te Whare, Wharekura o Ngā Purapura o Te Aroha, me Ruapehu College i Te Ara Tuangahuru. I a rātou ka whakatata atu ki te haurua tuarua, ko Te Ara Tūwāwhitu tērā e ārahi ana, ko St Joseph's Māori Girls College, o Motakuhe, ko Te Aute College tērā i Te Ara Tuawhitu. Me te ara tuatoru ko Te Kura Kaupapa Māori o te o Pihipihinga. Engari, hei whakaihuwaka, kei te ara tuawhitu me te ara tuatoru tuarua mai, ara tuawhitu Te Aute College, ara tuatoru Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga, kākaro mai i Rangiātea.